Welcome to školasrpskog.com. Poslovi i glagol biti. Ti si, ime, ti si, posao. Ti si Ivan, ti si kuvar. You are Ivan, you are a cook. Ti si Stevan, ti si apotekar. Ti si Marija, ti si profesor. Ti si Saša, ti si vodoinstalater. Ti si Marko, ti si krojač. Ti si Mirjana, ti si krojačica. Ti si Vukašin, ti si slikar. Ti si Maja, ti si policajac. Ti si Mirko, ti si konobar. Ti si Matija, ti si pilot. A ti, da li si ti kuvar? A ti, da li si ti kuvar?